Южной автостанциысь автобусъёс 40 маршрутъёсъя каръёсы но гуртъёсы нуо-вутто калыкез. Кӧня ке арня ӵоже ини автобусэз возьмасьёс кезьытын, лымы, тӧл улын сыло. Автостанци пытсамын. Нош туннэ автобус возьман зал усьтӥськиз. Отын 16 гинэ пуксён интыез. Нош нунал ӵоже татын 500 пала пассажиръёс луо. Азьвыл автостанцилэсь бадӟым люкетсэ аренда чотын вузкарон центрлы сётэмын. Пичи гинэ помещениез вань солэн, но отчы адями уз тэры, гужем ведь адями трос ветлэ, котькин но дачаысь но ветло, гуртысь но калык трос ветлэ, а интыез туж пичи. Со умой ик ӧвӧл милемлы. Урамын но сылоно луоз, пиналъёсын ветлысьёс трос, зор-а, кот-а, урамын ведь уз сылы адямиос. Удмуртиысь автовокзалъёсын кивалтӥсь Сергей Зайнуллин воштӥськонъёслэсь мугзэс журналистъёсты валэктӥз. Берло куинь ар ӵоже юртэз возён понна трос коньдон кошкыны кутскиз. Было принято решение, потому что очень большие затраты на содержание зданий и сооружений. За последние три года очень сильно увеличились платежи по электроэнергии, теплу и водоснабжению. Сокращены площади в связи с тем, чтобы данный автовокзал стал рентабельным. Соин валче сюлмасько сад-бакча возисьёс но. Гужем автостанциысь трос гинэ карын улӥсьёс кошко. Кивалтӥсьёс оскытӥзы: гужемлы татын ватсаса касса но липетэн шобыртэм инты пуктозы на. Нош автобусэ пуксён площадкаос уз кулэсме. Таӵе воштӥськонъёс калыклэсь мылкыдзэс санэ басьтытэк мыно. Автостанци котырысь инты частной лыдъяське. Светлана Добрякова, Елена Галимуллина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.